see how you come in that the... Oh, Nike, Lee Cooper, Walk. Imperialist Gymraeg. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sylwyd, beth am I ddweud ydy bod hyfryd yn air sy'n llawer iawn mwy ystyrlog na annibyniaeth. Hei, pwy sy'n dioli'r donfedd? Trwch ffordd y dros glwyddyd, achos dwi'n gwrthod pob celwydd yn oesoedd dros eich canrifoedd, oherwydd pregethu a mwydro, dyma'r trac sain i'r chwildro, diwylliannol, cymdeithasol, anochel a hollol berthnasol. Mae'r bandiau'n ffurfio, a mae'r bandiau'n chwalu, ond dyn ni dal yma, a mae'r angerdd yn dechrau talu, ar ôl nosweithi di-gwsg, mwyn ennill tipyn o grwst. Pwy sy'n dioli'r donfedd? Pwy sy'n reoli y donfedd? Na, pidwch credu'r twyll, dyn ni wedi cael ein cam ddeall, 700 mlynedd o ormes tywyll, a maen nhw galw ni yn ffasgwyr, ond y gwir oedd nhw oedd yn llosgu llyfrau'n rhep, dyfeisiwyr y concentration camp. So pidwch sôn am dde Africa, da deni, pa dda deni, dwi dal ddim yn credu, dwi dal yn gwrthod i heglwys a'i senedd, o dan y Sion yn undeb, cyflawnwyd 1000 trosedd, dwi eisiau'r FWA ail arfogi, roi bom dyn y Millennium Dome, dwi mas yma home. Pwy sy'n reoli'r donfedd? Imperialist Gymraeg. Welid bach paetedig, dosbarth canol, yn rhedeg y sioe pen. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sylwyd, beth am I ddweud ydy bod hyfryd yn air sy'n llawer iawn mwy ystyrlog na annibyniaeth. Hynny tydi annibyniaeth yn o'i hun ddim yn golygu fawr ddim mewn byd lle da ni gyd yn gyd-dibynnol. Ond beth da ni yn dweud ydy bod hyfryd, freedom for Wales, yn air, yma pawb yn gallu unieitho go.